بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kwezi wadjamalifu wa Komori, ha adabu na mastehi. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wandru wendji wadjo ushangaya, wadjo helewa nayi. Sha ngiyo lazima, hauka ngapvo khatwari. Mahema ye khatwari iyo ibaliwa ni makuhani. Wamba wana ilmu ya daraja ya juu. Mahma ye khatwari iyo ibahariliwa ni maulama, wa khasatan wahe ntsi yahatru, sha kapvatsi ndrongoo ndjema. Hama ndapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapvehe mitrume na upveha mitrume hata yadja harimwa umma unu ya upvesheya mtrume upara Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E mtrume uwo ngaridjuwao ukana wapviri khatwari zindji wakati wahahe yakana mo, wapviri ndrabo zindji wakati yakana mo, kiasi ya ukana wasisiwa sura iparwao sura ya wanafiki. Wakati kao wasisiwa sura zindji na aya zindji, ikao zikahonesa khutura ya wandru ikao waka urenda nayi, na waka uka harumwa o Usilamu, waka ujidai na Usilamu, sha hunu ho ujidai na Usilamu, sha ritsidiwaze uka wapvehwa sura ikao yo ya kamili, yo hamba nde sura ya ho wanafiki. Watsina udiwaza ze aya ikao zikahonesa o wandru walo na mtrume wamwambiyao ndrabo. Mndru uwo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadja hafu we mtrume. Hakana mo, hakazwa ndrabo, wapvehwa sura za kamili na aya za kamili zionesao o unafiki. Baada wo yadja yahafa, ze ndrabo zidja zenea. Na o wandru waendeleyao na utsambaza ze ndrabo, wao hwamba maulamau, nao wendao na urema zila ndrabo mtrume hakaziwa, ha urumia ze akili, wao hwamba maulamau. She suala ndjema. E makosa yanu yakaufanyiha, wandru wakauyafanya, wakaupvendza. Ye hakika no ukweli, wandru wanu wakaupvendza. Ha daraja ya ukana, hadithi zindji zatrilwa baada omfo wa mtrume, na ndrongoo zindji zadadiliwa. Hata e swala, baada omfo wa mtrume, ha mwaha, au ha maha mili, au miraru, hata ha mengo miraru. Maswahaba wende hata wadiwaza eheli mtrume yakauswali, wala wamwenshi, kiasi ya uka leo, o walio leo, warudi kwatsina athari, wakhtalifiana harimwa mfungo basi. Ndo mfungo basi. Harimwa emifungo iyo yontsi pia haina wahadja wamba mtrume hafanyao, wahamba ila nde heli yakauswali. Wamba mtrume hafanyao, wahamba nde heli yakauswali. Wamba hafungu wa kuvudjo, wamba nde heli yakaufunga. Wasaya wamba hado disa eshaya. Na izo ndrongoo ikao mtrume hazifanya ha maha kadha. Na wandru weziona. Wandru wazidiwaza. Ngapvo tsaya nu yaparwao makalima yakaziwa ndrabo, ngapvo yala ikao ya kweli hayamba, wandru wazidiwaza. Kazisababisha, wakati rizambao unu, ngapvo khilafu, hasibabu nde madanganya yadjiro usoni hata leo. Apvenge wadjamalifu. Ndjaima pvanu, hasibabu ya ukana uvantara. La. Haina mwanadamu Isilamu, yaani kwa wengwe, ngena haki yadjuwe eheli yadjoka uwaswili ye Mngu wahahe. Hautsaha yala makalima ya kweli, hosoni mwa wandru wajuzi wa dini. Sha yala makalima ridjo hwambilwayo, ngetsaha weka rambilwa riyapvimise kiakili, idungane ne akili, no mwaeshi wa kibinadamu, erambe ukana, hwenda ze ndrongoo zinu kweli ngizona, hauka eza kweli wambilwa, izo lazima automatique zotsokana upvenufu wa kiasi ha dju. Ridja rizoea mfano harimwa e daula ya Komori, wandru wadjidaiyo Waislamu, wandru, madama wandru ngwadjidaiyo Waislamu, sha wandru na watsohamba ze ndrongoo za Uislamu, zila ikao wazirenge ha upande. Mfano hindri? Tsitowa kalima, mezi yapvira, tsamba taraweha, ila mtrume katsuidjuwa. Wala yetsi nde ya djani. Wandru wawafikiana ukana naam, ya djani yo fulani. Ze radhi za Mungu nazimwendelee. Baada yapvo, tsidja tsamba uka ye tsumu ya Tasua na Ashura, zinu tsi tsumu ikao ngazi existeyo mbapvi hanu itsoka yontsi. Haukana ketsi kiasi Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasome ye dini hosoni mwa wanu waparwao nde Mayahudi. Wakati hambwa ye mtrume, ola mtrume yapvehwa ni Mungu, katsudjuwa eza udunga, nguono Mayahudi wefanya, ye washenkeza, sha tsi menga mindji. Raha redjadja hata iho. Naritsunguwe baadhwi za ndrongoo, baadhwi za ndrongoo ikao mtrume hakazwa ndrabo, sha ngizo hadisi za usisimua ziungo, eka Mkomori hazishiya. Mahma zandzihwa ni Warabu. Sho Warabu wadja nizo wazifanyilia ye propaganda hata zawaswili ho windji, o wanadamu wakahwandza ufaume wahao ukentsi, wapve mtrume kuyi, wamlapvize, wamrende tsi hindru. Ngamumnikoni ye dalili ya mwando. Mtrume kapvatsi silamu Mkomori utsudjuwa, yatsuambilwa, yatsusomesiwa uka mtrume wo ye kadjusoma, ye kadjihwandzia. Kapvatsi Mkomori utsudjuwa izo, hata zohenda hata zidoremelewa. Mifano. Indrongoo iyo kedjalingana ne risala ya Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam, harimwa ye Qur'ani, wiyo, badi yeka Wakomori ngwarema we Qur'ani. Ntsuvumbwe za ho Warabu, emana wo ndo watrende wandziha ze ndrabo izo, zadja zambilwa wo wandru, wandru watsufikiri heze akili zahao, waona uka pvanu ribabaisiwa ze akili. Nde Qur'ani. Yambwa mtrume, ye kadjusoma, ye kadjihwandziha. Ye masala ya mwando. Ebala, nyi tsi nde mwamba Djibril handjiya opangani, harenge mtrume, hamsasanye ziungo hata, hamwécraser hata, hamremekile, hamsasanye zifuda hata zitsanganyiha. Mwamba Djibrilu hadja ha sous forme ya terroriste. Hadja écraser mtrume ndo, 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 ndo. Ambia mtrume ukana soma. Achi. Ambia mtrume uka soma. Kadwa pvili. Soma kadwa raru. Yapvo Djibrilu haka mdjinga. Bo Wakomori. Eka mdjamba mtrume, eka djusoma, eka djuhandziha. E Djibrilu haka mwambia asome ndri. Sha harudi ezilona upvule fusheo na kwi, oha mtrume. No ha Djibrilu, alayhi salam. Ndo wakati yambiyao mtrume asome ndrongoo zitsiyo. Ndo wakati yambiyao mtrume soma, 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 ye some ndri. La kulli hali, yo kedjalingana neze akhlaqi zahe risala yapveshewa mtrume wahatru mtukufu. Yapvo eka akili yendo handza ihimise, baishe yandzihwa ni maulama waka udjo wambe ze ndrabo izo, wal iyadhu billah. Ka Djibrilu hadja ha surwa ya terroriste, hadja Hambilwa yende yambiye Mtrume ndrongo, hadja hamsasanya sasanya, hamwa hamwa, hata Mtrume adola we madjifiri, gaga, gaga, na gugu, go pangani, gaga, gaga, wa udjufumuo. Pvanu kweli, mdaza mrengeze datani izo, mzitiya, o Mtrume watso sasanyiwa. Wallahi al-azim. Wallahi al-azim, ngamhundro madhambi madziro. Hukana, kwadjatosha hokaza Mtrume ndrabo. Sha warudi waheyo ha Djibrilu tsena. Warudi ngwamenyawo ye sura yahe risala, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yayinika Djibrilu, yadje yayipveshe Mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na yapvo na ajabu, Mtrume sallallahu alayhi wa alihi hakaudjuwa ukaya ye nabii rangu azali, rangu utiti. Wa innama wakati Djibrilu yamdjiliya, iyo wakati wakahudja wafanyiwa lebwe la saya la hupveha ye risala. Wandru wasomesiwa habavu. Harumwa hayina mndru mwendza akili ngudjo rambua uka e risala kayidjadja sous forme ya terrorisme. Ndo pvahanu ikao, ndrongo hama ndizo zidja zilele, le botsi ne le batani la udo bombarder. Haukana wambilwa ukaya Mtrume ntsihu yakaudjanikiwa utrume, hasasanywa sasanyiwa, hahamlwa, harendwa tsi hindru, habihwa, hasisiwa, tsa ze mbafu zendo. Takerembwa eka mndru abihwa, ze mbafu zitsanganyiha. Hotsamba uka soma zila zitsiyo, zo yodjo usoma. Baada yapvo ndo yakaumwambia, "اقرأ باسم ربك الذي خلق." Ndrongo za marambo. Et deux, idja yambwa Mtrume ye kadjusoma. E pvanu wendza satwa ndanyi wanadamu mwaelewa ye Kur'ani, hau ndasi Waisilamu raelewa ye Kur'ani, hau Mnyezi Mungu waye ye yamba ze ndrongo, namnadje sisi ridjo djihantsi, ridorwaliya zila ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazamba, hareleza, harekeza, ya ukana ze ndrongo zinu, zinu nde heli ziliyo. E dalili hindri ni harumwa ye Kur'ani ya ukaya Mtrume ye udjo usoma, ye udjo handzi. E pvanu ye dalili hindri ni mdjo kaunika harumwa ye Kur'ani mahala yambwa Mtrume ye kadji, لا يعرف الكتاب. Hau mahala idjoka hwamba ukana ما يعرف الكتاب. Mtrume kadji hwandzi. Namnone sura hanu yapvo. Mahala pvwandzi ukana ye kadji hosoma. Kamna uparo wa Paris. Wa innama mrenge aya. Mtsaha namna ya upvuwa Mtrume sheo. Haupvamba pambo la nyandzo. Wahe dju. Mwende mrenge dzina la mdji. Mlifasiri. Ukana, pvala ula mndru mdjinga kweka djusoma kadji hwandzi. Kiasi ya uka, tsika hwishiya nisba ya wadjinga. Harumwa bavu la Afghanistan, yambwa ukana, e nasab yahe wadjinga, ane maummi, ndeheli yavumbulwa. Ngiyo ma yuqarib ila 60%. Harumwa bavu Afghanistan. Awo tsi pvanu mbe hindri. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba: هو الذي، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم. Mnyezi Mungu ndo ula ikao hawapvesheya wandru wa Ummul Qura, yaani ummiyi, wo Makki, parce que Makka ho uparwa Ummul Qura. هو الذي بعث في الأميين رسولا, wo ndo ula ikao hapveha harimwa owandru wa Makka mtrume, منهم, yalawao harimwao. Ili hindri? Mfano, hama nde ukana, السعوديين. Wa Saudia. Al-ummiyina. Ndo wa Ummul Qura. Ka Maka, yupara Ummul Qura. Al-ummiyina rasulan minhum. Yo ngiyo wadhih. Wo nde yapveha harimwa wa Maka, mtrume yalawa no harimwawo. Ili hindri. Liyatlu alayhim ayatihi. Ili yadje yawasomeye ze aya zahe. Yo mfano, na ila aya wandru wadingo hamba ukana, wa wajadaka dallan fahada. Hari Mnyezi Mungu ngwambiyo mtrume uka rihuparisa we hu mpotefu, rihokowa. Iyo ngedjo udja harimwa maudhu wandrwadji. Wa wajadaka dallan fahada, yo kedjaka hamba mtrume haka mpotefu. Ngapvo namna yahe tafsiri yahe aya iyo, yonesao upotefu o mahala waka uvumbulwa. Sha haina ndzia ya ushamfu wa mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yambwa ye maasum, wambwa hatolwe nyongo, wambwa yikana makosa, hari Mnyezi Mungu hamba uka riparisa we mpotefu. Mtrume hapoteya dje? Dahu. Halafu rihokowa. Yatlu alayhim ayatihi. Ili yende yawasomeye zila aya zahahe ye Mnyezi Mungu. Wa yuzakkihim, yawapurifiye. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Hari ndola mtrume yawasomese hwandziha ne hikma. Liyuallimuhumul kitaba wal hikma. Ili ola mtrume yasomese wanadamu wawo hwandziha. Liyatlu alayhim ayatihi, yawatoleye, yawanike, yawasomeye ze aya zahatru. Waka Mnyezi Mungu hazipvenu wandro, ili mtrume yawasomeye. Apvo izo ndrongoo yasiziwa, yawasomeye. Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, yawapurifiye, wa yuallimuhumul kitaba, yawasomese. Ndo pvi yasomese mtrume. Yawasomese. Wala wandru hindri, wala maummiyina. E maummiyina wao ndawa, ndo wandru wa Maka. Wasomese alkitaba, hwandziha, wal hikma, ne hikma. Apvo iyo ngiyo dalili ya uka nyi mwambao mtrume yeka djusoma, yeka djuhwandziha, mndru udjuwa hwandziha, hau usomesa wandru hwandziha, eka ngodjuwa hwandziha. Apvo haka udjuwa usoma, haka udjuwa hwandziha. Apvo eka mdungu le bombo rinadjila udopva mtrume kuyi, nwamba le botsi. Iyo mana hapvo. Wama alayna illa albalagh. Walau yambwa tsi yeni shekhe ndopvi yasoma ziyo zihwi djana. Sha ye aya ngiyo clair. Baishe ziyo za tsidji Bukhari na tsidji ndopvi na ndopvi zandzihwa zidjaya. Sha madame Qur'ani tsa inu ngiyo wadhih. Harimwa ye Qur'ani kamili, Mnyezi Mungu kadja paro amba mtrume we mdjinga, ye kadjusoma, ye kadjuhwandziha. Kinyume, harimwa ye Qur'ani yonesa uka woyi nde fundi yaka udja yatowe wandru harimwa udjinga. Yapvo ye fundi uwo, Mnyezi Mungu hamkamilisha haina namna ya ukamilifu, ili yashinde yatimize ila risala. Sha ho mwandoni, tsi ndo enda yambwa asome, na hunu mwamba ye kadjusoma, tsi ndo uka Mnyezi Mungu hadja amba uka weye udjuwa usoma, ye udjuwa hwandziha, hauka ri mndru mwenye yadje yasomese wandru, hosoma no hwandziha, hwandziha no usoma. Mrudi msigiri mwamba no, pvanu ye kadjusoma, na ritsorenga le dzina la Maka rilikaze uka lo dzina ifasiri yapvo mdjinga. Ye kalima iyo yo ufasiri hayapvo bahi uka wo udjinga. Ili wandru wadeye mtrume, wal iyadhu billah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. E ya raru, Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Mnyezi Mungu yambeha Ngari aminiyo ukana hamba وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Yeka ndo amba ndrongoo zalawana ne nafsi yahe, hau naye, hau ndrongoo za upuzi, itso tsi ndo uka haina ndrongoo yazambao, wo wahyi yasisiziwa. علمه شديد القوى. Hamsomesa nde mwinyi nvu. Nvu za daraja zatuka. Ndopvi Allah subhanahu wa ta'ala. Ika Mnyezi Mungu wo hapveha mtrume, yadje yarokowe. Yapvo ngena zila ikao hamhantsiza yadje yamrende. Mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kadja paro renga amri. Uyarenge ndrongoo, afwan, itso tsi ndo uka yo aya yasiha. Ne makalima hahe, yala ngendao parallèle ne Qur'an ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na pvo zendo parallèle haina aya, hau haina hadithi, idjo uremana na aya iyo lazima wandru irekeza dingoni. Hadithi yahe Taswa ne Ashura, tseleza ndro, uka, eka mwendo angalia harumwa e tarehi. Wadja watriya piège, uka mtrume hamba eka tsi yenshi hata mwahani, ngamdjo ifunga. Eka tsi yenshi hata mwahani, ngamdjo ifunga. Yo nde heli yahambwa mtrume hazamba. Sha eka mwendo angalia tarehi yahe Ashura inu ivumbulwao, yahe tarehi ya 10 ya Muharram, uredjei dingoni hata yapvo mtrume yahafa. Emaha iyo pia, etsumu inu ya Taswa ne Ashura ketsina tarehi. Ngamtoreyo, haina mndru ulo ne tarehi yahe tsumu inu baada mfu wa mtrume, hata idjeo mulwa wa wahi mdjuhu wa mtrume, na itowe rione. Na towe tarehi, yambe Abubakar hafungu djau, Umar hafungu djau, Uthman hafungu djau, hau Ali ibn Abi Talib, salamullahi alayhi, hafungu djau, hau Al-Hasan wal-Husaini wafungu djau, hau Fatima Zahra hafungu, hau yambwa Aba Dharr al-Ghaffari hafungu djau, hau Salman al-Muhammadi, Salman al-Farisi hafungu djau, hau Ammar ibn Yasir hafungu djau, mndru nadje ne tarehi. Kapvatsi tarehi idjo honesa omfu wa mtrume, omwaho wa pvili, omwaho wa raru, omwaho wa nne, hata idje omfu wahe mdjuhu wahe Al-Husain ibn Ali, salamullahi alayhi, alayhim ajma'in. Kapvatsi tarehi yahe tsumu iyo. She shitsesao, etsumu inu idjadje, Mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, eheli yapvulwa okuyi, eheli yahambwa, uka, weitsi mndru ikao ngena ndrongoo sha edo improviser, etsona mndru afanya ndrongoo hula, hamba yapvwa mwankuliyo, na pvale erisala inu yaunikwa ni Mungu na Mnyezi Mungu hazamba. Pvanu nyinyi mdja ngamwonesao uka mtrume ye ufanya edini ha msadjadja. Kedjadjo kiri mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yarenge risala, yashariaishe ndrongoo harimwa usilamu wahatru, ha urenga suna ya Mayahudi. Yo kedjadjo kiri. Mahma maulama ushiwi na djana, sha rangu rabaini uka inu tsumu yatrilwa kisiasa ili ifikize ndrongoo fulani zahe mdjuhu wa mtrume wahatru Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ntsihu yapvulwa she itswa yadhulumiwa. Rangu resarelewa iyo, na mtsorere ya etarehi ya rangu omfu wa mtrume omwaho wa pvili, ehele tsumu iyo yakaufungwa ne maswahaba wa mtrume. Kamna uparo shinda. Etsumu inu yandisa harimwa omfo wahe mdjuhu wa mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sha watsaha namna ya upvira wafanya, wamba mtrume sallallahu alayhi wa alihi hende Madina. Wakati yenda Madina, henda parisa Emayahudi ngwafungao tsumu. Ikao emtrume uwo ikao hapvewa ni Mnyezi Mungu, katsudjuwe tsumu iyo, ya wala mitrume wala hula hudja. Ikao mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Hambilwa ze tarehi harimwa ye Kur'ani, hambilwa za Nabi Allah Ibrahim, hambilwa za Nuh, hambilwa za Ishaq, hambilwa za Yaqub, hambilwa za Yusuf, hambilwa za Musa, hambilwa za Isa, alayhim salam ajma'in. Hambilwa za wao. Sha nge onesao uka Mnyezi Mngu hadiwaza kadjamwambiye zahe tsumu. Yaka ufungwa no wa Mayahudi wa Madina, hasibabu ndapvo mtrume wahawo, Musa alayhi salam, yaepvesiwa nele baya lahe le jeshi la Firaun, laanatullahi alayhi. Na ushukuriya pvo Firauna, e tarehi yo uyo yamesiwa ne bahari. Baada yapvo mtrume henda uzisa, yanu dje? Pvanu, sisi ngarifungao e tsumu inu ukana riparisa. Na ukana pvanu inde ntsihu Nabi Allah Musa yaepvesiwa le baya lahe le jeshi la laanatullahi ala Firaun. Na entsihu Firauna yafikiziwa, nde ntsihu fulani yafanywa djau fulani wa mwezi za ndrongoo zindji. Pvahe ola, Mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, haraheza hamba ukana iyo nde sha tsonga mwifungao na. Yawo, sisi si ahaku. Oha Musa ohatru dju, ani, sisi na Musa si ahaku, ohahe dju, hananyi. Mwangaliye heli waonesao improvisation ya mtrume yakaufanya, o wakati yadjibulwa, na uwo ndo la yamba ukana, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Wazitriya harumwa lagha. Yapvo mwahani eka ribaki, ngaridjo ufunga. Fikiri ya Ashura, au Tasua, nde ya shenda, au nde ya 10. Ili rifanye mbili, rikhtalifiane nanyi. Audhu billah. Namnadje Mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yadjo ndo soma ne Mayahudi, yatsuka à jour na tsumu hama ndiyo. Sha yadje yayuzise bahara yadja parisa nge fanyiwao. Pvo yaparisa ifanyiwao, pvahe hamba ukana, yapvo mimi ngamdjo ifunga mwaha. Ndasi ahaku oha Musa hananyi. Wakati yo uyo, wala warenga tsumu. Hauka, harimwa ye maulama upiya ngwaona ukana maswadir, masdaru ya ndrongoo yo muhimu. Hana utsoza mbadja. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Eze ndrongoo zinu Mtrume Musa azifanya. Eha amrisha wandru wazifanye. Wandru watsodjitamka wao wazifanye. Ok, e yapvo ngamwambao e maulida yo bid'a dje? Ko mwonesa uka wandru udjuwa mwambe maulida yanu Mtrume kadjayafanya. Eka mdjarudi mwambe ukana pvale Mayahudi, Mtrume harenge suna na Mayahudi. Mtrume haono uka ila yo ndjema. Baada yo tsumu. Hamba ngaridjo hifanya, harudi ngaridjo uzidisha. Na pvo kapvatsi masdar. Kapvatsi maredjeyi yaheze ndrongoo izo itsotsi ndo uka hauzisa mndru. Pvahe mndru amwambiya uka pvanu djau, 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 djau. E yapvo ila mila yahe mitrume warithishana, walona dawa ndzima, e yapvo irudi yenda. Eze tsumu, eze swala, eheli zaka ufanyiwa, eheli zadja ha Mtrume zidjadje, haina ndrongoo zontsi piya, Mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ye unikiwa ni Mnyezi Mungu, ye hadja hanika wala warumwa wa Mnyezi Mungu, wasaya ikao ndo wanadamu, apvo efasira yapvo, etsumu yinu, madama ketsina tarehi, itsotsi ndo uka inu nde tarehi emdjuhu wa Mtrume yangamiziwa, ne famiyi yahe kamili watsindzwa. Owandru waka contre yahahe, o wakati uwo, yaho efamiyi ya Mtrume. Wende wengariya wala wakana ufaume, waka udja watriye ze taratibu zahe tsumu inu, ili waranganye wo umma wa kiislamu, ili owandru watselewe. Ze ndrongoo izo zende hata zibaki hata leo. Wandru ngwafanyo ndrongoo za kilagha, Ndrongoo zitsona dalili harumwa ye Kur'ani, wandru weridi wezipara, hama suna, hama faradhwi. Mfano yahe heli Mtrume yapvulwa okuyi, wakati yambwa hende opangani. Haroha hende hahe mdrumshe wahe Khadija, kadjaka uamini. Na mwangaliye ndro, Mtrume kadjaka uamini, ola Mtrume yadjilwa ni Djibrilu, hari kadjaka uamini. Uka pvala, ola Djibrilu, hau ola na malaika yamshiya, haka utuhumu, eba zila tsi ndrongoo za kishetwani. Nambiya Khadija, mdrumshe wahe, ani ola Mtrume. Na pvo iyo tarehi ikao yandzihwa, owandru ngwapvesheleyao. Ndrongoo ikao kazitsuhendana ne akili, ne logique, ne mantiki. Wendo ha Khadija, ola Mtrume. Izo naona leo. Djau, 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 djau. Ya Khadija, la, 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 tuliliya. Salamullahi alayha. Heli zenda bo wakazi wao. Yapvo yenda waha Waraqat bin Nawfal, cousin wahangu, uwasome Taurata na Injili ne ziyo zahe Mayahudi ngudjo ndro, yapvo ngudjo hambiya. Ani hamba ola Mtrume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Heli Khadija hakazwa oze ndrabo. Uka hari yendo hahe cousin wahe ba ngudjuwe Injili. Mtrume nde wambilwa yende. Halafu ngapvo wandru wakodo sisimuha, wakati wakoishiya kiswa hama ndizo, na tarehi hama ndizo, na hadithi za ndrabo hama ndizo. Ehe, ola Mtrume hende, wa Waraka. Pvanu, tsi ono dja. Pvanu, ono dja. Ntsi ndrongoo za, hamwambiye zo yao. Hamba tulile, tulile, da izo daika de, hudjiliya sha uwo tsi shetwani. Ani ola Mtrume haka hambilwa ni mndru. Ikawe mndru wo mengoni mwa wandru wapvehwa Mtrume wadje waokowe wandru wao. Wo nde yaka hwambiya Mtrume ukana wanu pvanu we Mtrume tulili. Yapvo ikaza apvo, lala. Wadja wamba Mtrume halawa hadjisuicide. Wakati Mtrume hambilwa zila hadjibiwa. Ai, ila, ola daika. Hende oha. Tswa handa Djibrilu kadjadja. Tswa pvili kadjadja. Hari wo Mtrume, na mwangaliye ila kuka zaze ndrabo. Ntswa raru ola Mtrume kadjadja. Ola Mtrume ha décidé uka ngwendo yadjisuicide, be Mnyezi Mungu habadili. Kadja mwereya. Ola Djibrilu tsena. Haka uduteda pvanu, ushume utsivuriwawo. Hari Mtrume, wal iyadhu billah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ne ze ndrabo mziaminiyo izo. Hari Mtrume hari, hende hahimi, ngutsaha yadjivurize. Yadjisuicide, yadjile harumwa mdjima yadjivurize. Halafu Djibrilu ba atsodja msindi. Halafu wandru wodo nyamiza were matakbir. La'natullahi ala al-kadhibin. Iyo nde kweli. Amnyambo, amdjo utabiha sha iyo nde kweli. Haina mwanadamu ngena haki yadjuwe heli ya waswilo hahe Mngu wahahe. Tsi ndo huishiya djaka. Mtrume nde ziwa na wewe sisimuha wewe na uka ila nde kweli. Amtso mwendjezezani ndrabo ndzima yakaziwa Mtrume tsena. Ili mwelewe heli wandru wanu wakupvwa Mtrume sheo. Na Wahabi wanu wandru wa hatwari. Ndo upande wahe adhana. Hari Mtrume hakraki. Hamba ntselewa, ya mdjo do para wandru djewe djewe swali. Mtrume nde hata décidé uka ngudjo do rema nkengele. Amwone ndrabo hama ndizo. Afu zikantsi wandru itswani. Ani ola Mtrume yapveshe wasi. Mnyezi Mungu yadjuwa weze maswalihi nizo yadjo mwambiya ili ridunge. E Mtrume wo kadjaka na ndziya. Wala kadjerewa wahi. Sha hado enda ho nord, no sud, gauche, droite, yenda hula, yesa hula. Ili yatsahe, eheli yadjoka uhundra ndziya ya paro wandru. Mnyezi Mungu yadja ne swala, uwo nde mwinyi, uweleza Mtrume heli ya uparo wandru. Basi Mtrume hakraki, hende hata haye, haonokana, ye fikira ndzima na dore maze nkengele hama nde ma chrétien. Yo nde fikira yakabakisha na Mtrume. Hasba yahe wandru wa mkazo ndrabo. Yandziwa harimwa eziyo zihifadhiwao, no wandru waparisao ze doctorat za kindrabo izo. Hautsosomeswa ndrabo. Wabaliya, wasihi, wadja wadwambiya wandru ze ndrabo. Rola Mtrume, hatsona mndru yala tabiri. Hamba. Pvanu, tsilala, tsiono, mndru apva ngondje, uhadja, tsidja, hanambiya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apvo, lala, ndeli ya wadhini, pvanu Mtrume, ndrongoo ndiyo. Ali Mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, uwo mndru ikao, Haina yadjotsahao ha Mnyezi Mungu. Ili yamrumiye Djibrilu yadje yamnike zo. Hau yamwereye wahyu ilhami wakati ula yashinde yarambuwe. Mtrume kadjaka udjuwe heli yabidi wandru wawadhini. Haka uruda harumwa nkengele. Wake mndru ikao mtrume arumiwa ye yadje yamokowe. Henda woneswa tabira haka udja yekeze ya endrume yarumiwa si. Kakwishiya. Pvami abi heli yabidi rudo parana. Djau, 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 djau. Mtrume da. Apvo Bilali nsoveze haraka udje wishiye ba. Haya, udje Bilali yadjuwe. Bimaana, izo maratibu za upvuwa ye mtrume wahatru sheo za mpwa koyi. Ondro hama ndizo, mndru adjo uzishiya, mndru napvimise, yangaliye, e mtrume wo imndru hindri. E Mnyezi Mungu hamba hindri ni hosoni mwa e mtukufu wo i mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E wo wadjuhu wahahe wanu wandru hindri. E mtrume hamba hindri ni hosoni mwa Al-Hasan wal-Husein. Ndo be Isilamu wo usiku wa leo unu. Yadjo ulila hasibabu wali fulani yatsihoza uyani. Hau yadjo ulila hasibabu imamu fulani yahafa yaulwawa. Hau yadjo ulila hasibabu shekhi fulani yaulwawa. Ndo be Isilamu, harumwa ze ntsuku me zinu, za djumwa utso torture ze famiyi za mtrume. Ndo be Isilamu. Kweli, yadjo hamba ngwandzo mtrume. Ike leo katswesheleya lebesheleya laho wana hahe. Yahambwa ukana, ntsumtsahani adjiri zindji, illa al-mawadda. Tsondo urenda zema. Wezema izo ngau hata zila za uwakoziza. Harumwa ahali yahahe. E ngwadjo ka uswaliya mtrume dje ne ahali yahahe ho swalani, ne tarehi yahundra wadjuhu wahe usiku. Rangu e tarehi ya Muharram hata idje hundre leo wa encerclé, wa wadotsindzwa, no wano tilwa harumwa problème. Hata mwana wa mezi miraru. Ngamdjoka uswaliya mtrume dje, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد، harumwa swala. Ye ahali wiswaliyao ndawa. Ndawala watsindzwa, wadhulumiwa, waulwawa. Leo mlo harumwa furaha ya idi ya tsumu za ndrabo zatrilwa ili zibaze e majzara yafanyilwe ahali ya mtrume. Na nyi mwedjidai na usilamu kanyi hwandza mtrume. والله الذي لا إله غيره, kamna hwandza mtrume, kamna ukana swifa hwandza mtrume. Mpaka wala mwaswaliyao wonaye ho swalani mkoza hizo za wahundra. Hata idje ihundre leo. Haukana, wandru udjwa ulila, si wona, e mashekhi wa mawahabiya, wotso lila hasibabu Umar, walila hasibabu Abu Bakr, walila hasibabu. Edje, ratsuparo monani mwalila, hasibabu nde dhulma yafanyilwa Ali, hasibabu nde dhulma yafanyilwa Al-Hasan, hasibabu nde dhulma yafanyilwa Hussein, hasibabu nde dhulma yafanyilwa Abal Fadl Al-Abbas, hasibabu nde dhulma yafanyilwa ahali ya mtrume yontsi piya hata wadje wahundre, okume. Na mwedja kwenda 12. Apvo wewe, we hwandza mtrume dje. Utsambe ndrabo. Wotabiwa sha mzambo. Sha wena ndrabo we hwandza mtrume. Wena ndrabo we hwandza Muhammadun swallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nyina ndrabo ngamwambawo ze aya zaha, ze hadithi zahahe. Sha nyi kamdji humswaliya. Haukana mtrume hamba, ولا تصلوا علي صلاة البتراء. Mtsinswaliye swala nkavu. Nyi uyenga mtrume kiasi ya ukana hata e swala nyi kamwitimizi nyi humswaliya swala nkavu. Na ndo wakati wamba ukana. Mtrume hamba ukana, mndru mswaliya mndru hamba, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Wakati aya, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Mnyezi Mungu ne malaika wahe ngwaswaliyao mtrume. Henyi mwaamini. Na mswaliye mtrume uwo. Maswahaba wambiya mtrume uka, sha ngaridjuwa we heli ya uhuswaliya. Ha? Mtrume wambiya ukana, ولا تصلوا علي صلاة البتراء, mtsinswaliye swala nkavu. Wala wambiya mtrume uka, e swala nkavu ndayi. E mtrume hamba ukana, ndo hwamba, اللهم صل على محمد, udasi. Hau صلى الله عليه وسلم ba, la, iyo صلاة البتراء. Hoswaliye swala ya kamili. Ndo utiya, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Yapvo. Eka leo, nyi wa Komori, kamtsina ye capacité ya hamba Muhammadun swallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sha mpaka mwamba Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Muhammad swalla sallam, hata nyina udziro wa humswaliya swalla sallam. Na mwaishile mafundi wa ondro, kapvatsi mndru uko uswaliya mtrume e swala ya kweli. Yapvo ngamhundro madhambi. Hauka iyo amri yalawana na Mungu, idjo ha mtrume, yarudi yambilwe maisilamu waifanye. Na nyinyi nyi ufanya udziro hata mtsimswaliye mtrume. Yapvo nyi kambendzi mtrume. Nyi ndo handani mtsuandza mtrume, mwadja mwarikaushiya si randzo rambe kweli, ho usilamu. Wadja na mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam, rikaushiya mwamba si kari wendza mtrume. Muhammadun swallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Uswalani, eka kudja mswaliya mtrume, awe swala yaho kaidjakiri. Na wotsi ndo uswaliya mtrume, bahi ndo uswaliya mtrume ne ahli yahe. Eka kudja swaliya mtrume ne ahli yahe, uswalani swala yaho kaidjakiri. Na eka hurudi hwendjeza harimwa e swala, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحابه, uswalani yawe swala imenyeha. Apvo wandru wawo, wandru muhimu. Eka hutiye وأصحابه, uswalani swala imenyeha. Hapvo mndru atsiswa sagiri. Hasha, ola yekamba وأصحابه. Mtrume arambiya, narisofanya zinu mtrume arambiya, ritsendjeze. Sha nyinyi kamtsufanya izo mtrume amwambiyani, harudi ngamwendjeza. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه. Eka mwende hata ngamtsaho mumswaliye, eheli yahe swala. Mpaka mwendjeze zila zatsondjeziwa. Eka hurudi, hutowe ahali ya mtrume ho swalani. اللهم صل على محمد, hudaza. Apvo iswala kaidjarengwa. Apvo ngetsaho mdjuwe omuhimu wahe ahali ya mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam harimwa ousilamu. Ngetsaho mdjuwe etarehi yaho wana wadjuhu wa mtrume wanu wadhulumiwa, watsindzwa, wafanyiliwa taratibu, wanawashe wafungwa silisi na mambondzi, wabehwa hata harimwa ye kapitali ya Damashq, ndzishiwa ze hakika izo. Na wandru wadjidaiyo ukana ngwawona bagaji za daraja za juu za hwambia ndru ze ndrabo, emana izo ndrabo. Pvao wanadamu waelewa wakantsi wadopvesha ze ndrabo, weziremea kotsi. Apvo karidja pvona. Na mwandze mtrume. Ehwandza mtrume dje. Rudi wandze ne ahali yahahe. Tsidje huzingara tsumu ya ndrabo. Mdeya mtrume. Kaika djusoma. Mdeya mtrume. Ukaye ndo renga ye suna hau ye dini na Mayahudi. Mdeya mtrume. Ukana hala wadjisuicide. Mumdeya ndrongoo zindji, zindji, zindji radjo zipvira. Ketsutosha. Usiku wa nahahe wa siswale dzaha. Usiku uwo wapveze watrilwa tsumu, idja yambwa mtrume, nde yadja nayo yairenga ni Mayahudi, harudi ye tsumu iyo uyo ketsina tarehi. Baada yapvo, owandru wadja wadungu wadingo ukreye, pvanu eduha mndru usoma djau, pvanu mndru wamba duha djau, ndrabo ndruvu. Ndrabo ndruvu. Apvo kwezi, namrinike tarehi yahe tsumu inu, kiukweli. Eka idja mrudi ya uka Yahudi nde yauzisiwa, yapvo izo ndrabo. Sha, namtsanganye no muswiba wadjiriye ahali ya mtrume, mtsiura bavuni, mdori he mashia ba wanu, maimamu wahe maisilamu, wontsi pia, re mashia, ra wanu wadjiparao masunni, wambilwao ze ndrabo, usilamu wafalsifielwa. Wanu maimamu wahe maisilamu kamili. Wanu wadjuhu wahe mtrume wahatru. Ewo wandru wanu leo kwatsuvumbulwadje? Ne tarehi ya haina yararahitswa harimwa le bavu ilo yuvumbulwa. Ne tarehi ya Maarufu wa Juzira ngevumbulwa. E tarehi ya Saidi Muhamadi ngevumbulwao, rahmatullahi alayhi, ne tarehi ya Al-Allama Qadhi Al-Qudat, rahmatullahi alayhi, Al-Jailani, ngevumbulwao, na haina mndru yontsi pia. Apvo wandru ko ulila. E wanu dje mtso ulila hawo. E wanu dje mtsoandza mweshelee. Apvo ndrabo zindji mtrume yakaziwa. Sha namkeradhi. Mtsidje mdorenga tsumu za ufinihe kweli, ba iyo nde kweli, izo nambao pvanu, iyo nde kweli. Mtsuzamba kishia, sha ngamzambo ho uhakika, eza dzishihani hapvanu ndazi, mtsuzamba kishia. Kwezi, utsideye. Kwezi, unike dalili iwonesao etarehi yahe tsumu inu mwaho wa pvili no wa raru no wa nne, na mtrume hufa. Kwezi, unionese E dalili ya uka Mtrume, ye kadjusoma, ye kadjuhandzi harumwa Qur'ani kalima ilo wadhih. Hauka, وما فرطنا في الكتاب من شيء. Kalima ilo wadhih ukana Mtrume kadjusoma, ye kadjuhandzi. Kwezi. Na mnonese dalili iwonesa uka Mtrume, ye udjuwa urenga omkontsi wa Usilamu, ne dini yahatru nyi tukufu. Harumwa Mayahudi, hayirenge hamba yahatru sha intsi yahanyu. Mnonese. Ngunanika dalili, sha ntsuhandza djaka na bombornadji, na mazoeya, ya uka ze ntsi zisha na fundi fulani, la, ngetsaho pvinise akliyan. Ba Mtrume hakazo ha ndrabo zindji. Raha mwedja shinda mwarambiya, isha tsonga mwakhtalifiana ho mfungo wahe swala ya Mtrume. Mwaka uona he matso. Wamba ndo pvoko pvudju, wamba ndo pvwifuga dju, wamba hakaushiliya, wamba hakaufanya, hakaudise shaya, wamba hakaudjuha yefunga. Na mrambiye izo tsena. Ezi nzidjadje. Zila Mtrume hakaufanya zadiwaziwa no watukufu. Leo, watukufu wamba la hakaufanya, watukufu wasaya wamba hakaufanya, watukufu wasaya wamba hakaufanya, watukufu wasaya wamba hakaushiliya. Ewa mbu kweli ndo. E izo Mtrume yakaufanya ndazi, izo yakauhantsi ndazi. Hata mpaka nda yapvo, na mnike dalili, ilo Wakomori waelewe. Ntsi ndo amba mwedjana djaka. Na udja mwamba ndrongoo za dua, dja udja uba Usilamu, nde ze ndziya zinu. Wandru wapvirao. Ne maesha wandru waenshi yo hayina usiku ndo Usilamu, yo nde darasa. Sha tsi sharti udje ufasiri, bombo na la utsodo amba ndrabo. Na hadisi zindji zindji, zona aswili. Na ndrabo zindji zindji, Mtrume yakaziwa. Na udeya Mtrume, na wandru wesisimu hawe fikiri pvala ngusifulwa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار غر الميامين، وبالله التوفيق.